Iyo. Ambo pun ado pulo mudo surang nan diimbau, sarapek anak mudo di siko, alim ulama, cadiak pandai, Imam Katik, kapalo pagawai. Pulang imbauan ka bakeh Ajo Pulo Mudo. Iyo. Tembak balamaik, pandang batujuan, lamaik ka bakeh Ajo Pulo Mudo, tujuan ka bakeh kito samo. Ah, bana lah undang-undang Pulo Mudo, eh. Tako maninjau. Tako maninjau ka laman ini, dari yang bangka ka tako maninjau ka bakeh Ajo Pulo Mudo, satu urang kurang basamo. Apo ko alah turun datang, apo ko masih ado yang boleh nanti. Sekian bana Ajo Pulo Mudo. Sampai deh. Nanti lo. Ate bana lahia, kato diri, capek dijawek, rundiang ate dipulangan. Tapi sungguah pun baitu, dek tasabuik banyak bunyi. Anak mudo sisi korong. Niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Urang tuo. Urang korong samo di dalam. Baa rupo dek diri, lakuang batinjau, kalam basigi. Ka bakeh urang korong. Apo ado nan ka dinanti, ka baitu. Baa rupo dek ambo deh, mangawin dak sakalai kameh, mamancuang dak sakalai putuih. Sah dipintak janji patiboan, manunggu diri sabanta. Alah. Iyo. Iyo. Baa rupo dek diri, mudo pasaran biaso, cacak-cacak, ka baitu. Baa rupo dek ambo, iyolah saranam dati lah sajuak nan kiro. Baliak kini, ambo payo dia. Iyo. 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 Tantu ambo bajalan ndak baiyo, bakato ndak bamolah, ketek gadang, ketek tuo jo mudo. Bisa dimintak janji, kandang manunggu, mudo nyata. Sampai, Un. Nanti. Baa rupo dek si On, mangawin dak sakalai kameh, mamancuang indak sakalai putuih, sah dipintak janji patiboan, manunggu ambo sabanta, ka baitu. Baa rupo dek ambo, On, asa kandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku. Insya Allah, baluangan, On. Insya Allah. Nan diimbauan. Mari tadi ambo bajanji. Kini lo mananti. Tadi ambo bajanji. Indak mancari duit sabaleh picak salayang. Iyo. Mari kini, buliah nak dapek, buliah picak nak dapek di layangan. Nak buliah aia ka pangulu, buliah kato ka pakan, sayo kato antah itu. Iyo. Banyak lagi kini. Tantang kato komando, yang ka pulang, yang komando, yang padi, yang boros. Tadi kato bajanji, kini kato mandapai. Iyo. Kawan lah buat perjanjian. Lawan basuka mental. Kandak mancari buliah, buliah picak nan balayang. Banyak lagi ni, buliah, buliah di luar, picak lah kawan lah ada. Lah buliah aia pambuluan, lah buliah kato nyo, pakai lah sayo. Kalau lah, lawan di luar negeri, di luar negeri. Sampai deh. Baa rupo dek diri, iyo, jadi, iyo mampapijo di maso tarak lai ka tumbuah, di maso tarabik lai puluah, barang tapek di maso suko ka baitu. Baa rupo dek ambo, iyo lah sanang ati lah sajuak dalam kiro. Mulai bakasudahan. Baa tempo dek awak tadi mah diri, sabalum itu dibuka kato di parantauan.